Mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus, i ja pe kita ringan paksa enda, mari ersikap kita guna ngorati Pustaka Si Badia si jadinaken pertendinta i bas Minggu, tanggal 22 September seh tanggal 28 September tahun 2024. Meriah ukurta enggo sikap Kata Dibata dingen radu ras kita erlajar kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus, sibenaken alu ertoto, ertoto kita. Pujin si meganjangna man Kam, o Dibata kami. Kam si njadiken kegeluhen doni enda, iberekenNdu man kami kesempaten ngenanami kiniulin Tuhan. Janah i bas ngenanami kiniulinNdu, Tuhan, ate kami tetap ngguru ku KataNdu. KataNdu jadinaken pertendin kami, KataNdu nerangi perdalan geluh kami. E maka ngerana Kam arah PustakaNdu si Badia, dingen kemahenNdu si nurikenca, petunggungken Kam. I bas gelar Yesus Tuhan kami ertoto. Amin. Kata Dibata si jadi ogenta erpalasken kitab Kuan-kuanen bindu 19 ayat 14 seh 17. Kuan-kuanen 19 ayat 14 seh 17, iogeken kami kata si tersurat i bas Pustaka Si Badia. Rumah dingen erta banci dat i bas orang tua nari. Tapi ndehara si pentar i bas Tuhan nari ngenca rehna. Adi atendu kin jadi kalak malas, pedemkenlah maka kam lumben. Adi atendu gelah terkelin, arus ipatuhindu perentah Dibata. Adi la regakenndu, mate me kam. Nampati kalak musil bali ras pepinjamken man Tuhan. Tuhan kari si ersimulih. I jenda sehna kata enda erpalasken empat ayat si jadi pengoratenta, ibabai kita alu tema terpenalem dingen jadi usihen. Jadi i bas minggu enda, fokus perayakenta Moria GBKP e me jadi pasu-pasu i bas ekonomi ras budaya. Ya, jadi Moria jadi pasu-pasu, khususna i bas kegeluhen enda arah dampar ekonomi ras dampar budaya. Jadi, si pertama lebe ateta ngidah kerna relasi i tengah-tengah kegeluhen, khususna Pustaka Si Badia nuratken kerna alamat firman, alamat tujun Kata Dibata isehken emkap secara umum alu budaya patriarki emkap man dilaki. Jadi alamatna man dilaki enda, dilaki me si ngaloken kata enda, dingen dilaki me si ngaloken erta tading-tadingen i bas masyarakat, dingen dilaki me muat ndehara. Jadi laki-laki adalah pemilik keluarga, pemilik istri. Bage me isuratken erpalasken kata enda. Jadi, kitab Kuan-kuanen enda nehken kata kepentaren, kata persinget, gelah metenget, pedah-pedah nasehat i tengah-tengah kegeluhen, gelahna uga ngidah erta, uga ngidah kebayaken si deban. Jadi arah enda banci sikataken, erta tading-tadingen kebayaken menurut sukat-sukat doni enda ndauh kal belinen erti sekalak ndehara. Jadi, enda bas budaya patriarki megati istri disamakan dengan erta, hak milik. Bage me ia. Tapi arah kitab Kuan-kuanen e ateta ngidah uga persinget man sekalak perbulangen, maka sekalak ndehara enda lebih mehaga, lebih meherga, lebih penting dibandingkan erta kebayaken si debanna. Jadi, sada sisi enggo mulai mencoba membalansken gender, perempuan bukan kelas dua, perempuan bukan milik laki-laki saja dalam arti setara dengan harta-harta. Jadi, idah alu sumber. Dari mana sumbernya? Erta kebayaken adalah warisan, warisan orang tua man anakna. Sedangkan ndehara enda, ikataken kitab Kuan-kuanen enda pemere Dibata. Dibata mereken sekalak diberu menjadi teman hidup untuk menjalani kehidupan i doni enda. Nah, jadi uga pe sikapna rumah, uga pe luar biasana erta rumah dengan fasilitasnya, kalau teman hidup yang untuk menempati ngiani rumah e, labo teman si pentar, labo teman si dem kasih sayang, la lit ertina, la lit nanamna, bage me ia. Jadi enda pe jadi persinget man banta Moria, kita sangat berharga, e maka mari nggeluh selaku perempuan yang pentar, ndehara si pentar, kebanggaan i tengah-tengah masyarakat karena sumber i ja nari Dibata merekenca, i ja nari idatken sekalak perbulangen pemere Dibata, sepadan perbulangen ras ndehara, guna radu ras ngenanami kiniulin kegeluhen enda. Singet, si pertama lebe rikutken enda, uga iidah perempuan yang bijak, istri yang bijak, sumbernya adalah pemere Dibata. Mehaga kita e. Jadi, jaga kinihaganta, jaga kepentarenta, jadilah pasu-pasu i tengah-tengah kegeluhenta. Enem si pertama. Si peduaken, pedah si peduaken rikutken kata enda karakter, biak, emkap mejingkat. Ikataken ndai adina kin jadi musil ateta, ya, jadi kalak malas ateta pedemken. Menandangi lumben me kam, karena Paulus pe jelas ngatakensa, si la erdahin ula bere man. Jadina mekisat kita, la lit hakta guna ngenanami hasil kerja si tuhuna. Jadi lumben me, kelaparan me kita kalau tidak bekerja. Maka mejingkat, bekerjalah asa ngasup gegehta. Berkreativitaslah, kepentaren si enggo bereken Dibata ndai si kataken jenda ndehara si pentar, mari sicidahken, mari sisaksiken. Inilah hasil karya kreativitas si banci sicidahken i tengah-tengah kegeluhenta. Moria-moria si multi talent, moria-moria si pentar. Bage me ikataken arah teks enda ndai kerna kalak rajin, kalak mejingkat, e adalah hasil dari orang-orang pentar, kalak bijaksana, si ngidah ngasup membuat banyak peluang kerja, alu kreativitas, inovasi si banci idahiken. Dalam konteks si genduari enda, masyarakatta, budayanta, pemerintahta membuka peluang kerja, kesempatan berkreativitas, mungkin salah sadana UMKM. Uga kita berkreativitas, uga kita ngidah peluang enda, uga kita menggunakan kesempatan yang ada. Bage me Moria si pentar. Si peteluken, la bias pentar, la bias mejingkat, tapi menjadi orang yang taat, patuh man Dibata, rajin erpalasken kata Dibata. E maka kataken i bas ayat 16, "Adi atendu gelah terkelin, harus ipatuhindu perentah Dibata. Adi la ergakenndu, mate me kam." Jadi, keterkelinen e persoalan kemudian. Jadi, apa yang kita kerjakan, kai si lakoken kita, menentukan apa bagaimana di kemudian hari. Jadi, kataken i jenda, ya, menjadi orang patuh. Anda terkelin atendu, patuhlah nandangi perentah Dibata. Kai kin perentah Dibata? Ya, erbage-bage. Ya, dalam konteks kehidupan keluarga, engkelengi jabu, dalam konteks bekerja, tutus, i bas konteks erkiniteken, erkekelengen man Dibata, erkekelengen man sapih-sapih kita, ula jadi kalak jahat, ula ercian ate, bage me kira-kira. Jadi, perentah Dibata enda mengasah, ya, mengasah kebiasan-kebiasanta, perbahanen-perbahanenta, kata-katata, emkap kata-kata si mehuli. Kata si jadi pasu-pasu, perbahanen si jadi pasu-pasu, perbahanen si inanami kalak si deban, em kata Dibata. Adina la silakoken e, ujungna, adi la ergakenndu kata Dibata dingen perentah Dibata, mate me kam. Sebab ibabaina me kita ku bas kejahaten. Ibabaina me kita ku bas kebenen, la keterkelinen sikerajangenta kalau tidak patuh akan Tuhan. Jadi, patuh man Dibata ngenanami kemalemen ate, keselamaten. Maka megati rikutken si enda dalam konteks padan si ndekah, dalil Deuteronomis itu ikataken, "Adi patuh kam, keselamaten sikerajangenndu. Adi la patuh kam, kematen me si baginndu." Bage me kitab Kuan-kuanen enda ngidah ketaatan manusia untuk hidup patuh akan Dibata. Bagin si peempatken, kenca si pertama ndehara si pentar, si peduaken mejingkat, si peteluken patuh, si peempatken i bas ayat 17 enda ibabai kita hidup bukan untuk diri kita saja, hidup bukan untuk keluarga kita saja, dan hidup bukan untuk Tuhan saja, tapi hidup juga berguna bagi kalak si deban. E maka ikatakenna i jenda, adi nampati kalak musil bali ras pepinjamken man Dibata, Tuhan ka kari si mulih. Ya, nampati kalak musil, artinya hidup berguna bagi orang lain. Mata kinitekenta ku Dibata, termasuk mata peduli, awas terhadap orang-orang di sekitar kita, orang-orang miskin si perlu bantuan. Kai si bahan kita man bana, nina Yesus i bas Matius 25, kai si bahanndu man seninaku si musilna, si kitikna enda, em perbahanenndu man bangku, nina Yesus. Jadi, rikutken kitab Kuan-kuanen enda, ketika kita nampati ia, e desken pepinjamken man Dibata. Jangan pernah harapkan kembali dari dia, tapi karena Tuhan membuka ruang, kesempatan man banta guna ngaloken pasu-pasu penampat bas Dibata nari melalui orang-orang yang dipake Dibata. Nterem sekelewet enda ipake Dibata jadi perpanjangan tangannya untuk nampati kita. Bali ras kita jadi perpanjangan Dibata, perpanjangan tangan Dibata guna nampati kalak si musil. Arah empat poin enda ibabai kita alu tema terpenalem dingen jadi usihen, menjadi perempuan si terpenalem i bas bidang kai pe. I bas sada dampar enda memang kadang-kadang jadi tekanan man banta. Sebab kadang-kadang kita erbanding-banding ma bage. Enda la terpenalem, la mejingkat, la pentar. Kadang-kadang kita merasa mbelin kal tuntutan man banta. Jangan dianggap ini sebagai sebuah tuntutan, tapi sebuah kebahagiaan, sebuah sukacita ketika kita hidup mampu mengembangkan dirinta i bas erbage-bage dampar, termasuk i bas bidang ekonomi, i bas budaya, relasi ras kalak si deban, kebahagiaan e dikune e si jadiken jadi biakta. Jadi, la kita tertekan melakukannya, tapi kita dengan sukacita, sebab enggo terasah ya karakter-karakter si mehuli si ipasu-pasu Dibata. Nuriken sukat-sukat ndehara si pentar, enggo ituriken i jenda. Pentar untuk lancar secara knowledge, pemeteh kognitifnya, tapi apa yang kita tahu teraplikasikan arah perbahanen-perbahanen. Jadi terlatih tangan kita ini melakukan apa yang kita pikirkan dalam bentuk ilmu pengetahuan, pemeteh si lit bas ukurta, terlatih dengan bekerja, terlatih dengan patuh melakukan perintah Dibata, terlatih mengulurkan tangan untuk orang-orang yang membutuhkan. Sukat-sukat ndehara si pentar. Makeken sukat-sukat ndehara si pentar ngaturken perpeliten jabu, ya. Maka banci kita jadi pasu-pasu nampati kalak si deban, tentuna kemampuanta i bas memanajemen, mengelola gajutta, perduitenta, la jadi tokoh pentil saja, asal enggo masuk lanai ndarat-ndarat, tapi mampu kita berbagi-bagi dengan orang lain. Lit bagin keluarga, lit bagin Dibata, lit bagin kalak si deban. Ngajarken dingen cidahken orat nggeluh ndehara si penter man anak-anak ras kalak si deban, jadi teladan, jadi usihen. Jadi, apa yang kita pikirkan, apa yang kita lakukan di tengah-tengah kegeluhenta tidak luput dari pengamatan orang lain. Kai si lakokenta enda, inanami kalak si deban. Jadi usihen, jadi teladan. Jadi enda proses ngajarkenca juga man anak-anakta, man kalak si deban. Sebab lit si ngatakenca anak-anakta tidak hanya lebih pintar melihat daripada pintar mendengar. Kata-katanta lanai bo mbages pengangkanna, tapi matana awas untuk memperhatikan kita. Jadi arah bahan PA-nta minggu enda ibabai kita alu studi kasus ras aksi. Studi kasus enggo lit isuratken bas buku PA-nta, ngidah sekalak ndehara ras anakna cermat ya, megermet, mampu melihat peluang untuk pengembangan usaha, untuk pengembangan ekonomi, la terpuruk usaha keluarga erkiteken lit peluang yang bisa dia lihat dan kesempatan e ipergunakenna alu mehuli. Jadi aksinta, mari salah sadana dari hasil keterampilan kita, kecekatenta, iajuk kita, ya, bahan makanan, pangan-pangan si banci sibagiken man masyarakat bas PJJ ras si debanna, tambah nambahi ekonomi keluarga ketika kita banci meningkatkan ekonomi arah keterampilan, kepentaren si lit bas kita. La seri kerna pemetehta, la seri kerna keterampilan tanganta enda, tapi kai pe bentuk keterambilanta, e banci sipakeken jadi pasu-pasu, meningkatkan ekonomi keluarga, janah banci jadi teladan man kalak si deban. Arah kata enda, kitab Kuan-kuanen ngajuk kita menjadi perempuan-perempuan yang bijak, pentar, telaten, terlatih, dan la ngenca guna dirina, tapi untuk orang lain. Terpuji Dibata. Selamat erpeak man banta kerina, Dibata si masu-masu katana, masu-masu kita kerina menjadi pelaku-pelaku firman yang bertanggung jawab, la terjeng pendengar yang baik. Ertoto kita, bujur Tuhan, gendek katandu, tapi tek kami, Kesahndu si Badia ngajari kami, la ngenca terjeng megikenca, tapi makekenca. I bas gelar Yesus Tuhan, ipengasupndu kami. Amin. Selamat erpeak man banta kerina, bujur ras mejuah-juah.